Watch the video of one man wey wan kpai him wife. Everybody, all the neighbors, dem dey tell this woman say, "Comot, comot." This woman say, "Lie, lie." She say she no go comot, that she go nowhere, that she die there. Make una watch the video, make una see wetin we dey talk since then, say, see wetin dey happen. Dem say who no wan hold fight, e go first hold quarrel. To Dream with Lady T. Hi everyone, welcome back to this channel, True Dreams with Lady T. It's your sister, your friend, this is your girl. If this is your first time, or you just did the post for YouTube, or you never follow us for our page, make you consider to hit the subscribe button and also follow us on our page so you no miss any of our videos. Thank you so much for coming around again, and God bless. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. We no just dey here to talk talk, but if you share this video, I believe me and you, we go save someone today. So my people, today's story na about one woman wey be say the husband, he wan kpai her with the pikin sef. People dey tell am say, "Comot, comot." She say, "Lele," she no dey comot o, that she go nowhere, that she die there. People dey talk say this Osinachi story wey happen so na wake up call for people. But I no know why e no still be wake up call for some people, because nobody go say never hear this Osinachi story. Even people wey dey inside village, they don hear the story. This Osinachi story na popular music wey be say e dey fly for everywhere. Even other Africa people, obodo oyibo people, nobody wey never hear this story. So I still dey surprise say the person even see person wey dey tell am say, "Make you comot o, make this man no kpai you o." He say no, say she go nowhere o. My people, before we continue, make una watch this video, then I'll come back and tell una the koko of the story. Yeah, you no die. Mama, you can't die o. Jesus. Even eye everywhere. See, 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 see head, bottle, bottle, see, see, see head. Ah. Mama no dey go anywhere. Abeg, make we go. Oh, I no dey go anywhere. Mama, no dey talk this kind thing. Which one? I no dey go anywhere. Mama, see your hand. I no dey go anywhere. Mama, see your hand. I no dey go anywhere. You go go. Stop. My people, na the husband na panel beat am like this o. Una no vex for the video say e no clear, because no be everything I fit show like that. I just say make I bring this small one come, because if I dey use my mouth dey talk am, many people go say my mouth dey smell, they no dey believe. Na make me just bring this small part and I cover am, because no be wetin e allow like that for here. You understand me? People even dey tell am say make you comot. She say lele, she no dey comot o. Even go take treatment, she say mm-mm. She say she no dey comot go take treatment. Wetin dey happen now? Wetin bring this quarrel come now? Husband and wife dey quarrel. Normally, no house wey quarrel no dey. But how una take handle the matter, na be the kokoko for inside. So this woman with her husband, dem dey quarrel. As dem dey quarrel, the man just vex. E just carry bottle. E just waga am for the woman body, even go meet the pikin sef. The man no even say make e get conscience say pikin dey there. Now, question wey me dey house, all these our men of nowadays, they still get conscience? The man waga bottle for him wife and for him pikin. They get conscience? Me, I know say the time when me dey grow dey come, I dey see people, husband and wife, dem dey quarrel for compounds. Once the quarrel don start like this, the woman go dey sharp mouth. You know say na we women, na we get sharp mouth pass. The woman go dey sharp mouth for the husband. Before the husband talk one, the woman don talk 10. If the man don vex and the woman don see am say this man, e don provoke o, wetin the woman dey do? E go run, e go carry one of the pikin, especially the small one, e go come carry am near body. Either e go dey quick quick dey give am food, or e go put breast for im mouth. By the time the man don reach there, e don see say e don dey give pikin food or don put breast for im mouth, e go say, "Na this pikin na im save you, na this pikin na im save you today. If not, wetin I for do?" Na so me grow come take dey see say men dey behave that time o, when I dey grow up dey come. But nowadays, e no be like that. If man and woman, husband and wife, they don dey kwanta like this, if the woman carry pikin, they no dey even dey get feeling say, "Okay, this one na my pikin o. Make I no for my pikin present do wetin I wan do. Make I just quiet because of this pikin. Make I respect this pikin, or make I wear shirt comot for house." No. As dem dey fling the woman, na so dem dey fling the pikin join am. Imagine this man now. E dey waga bottle. E waga am go reach the pikin head. You no hear when the woman dey talk am say even bottle dey for the pikin head. E own pikin for hand o. But I no go show am, you understand? I dey try to explain to una wetin dey happen. You understand? All this our men of nowadays, why e be say if their wife with dem don dey kwanta, pikin dey near dem, dem carry pikin, dem no go even feel am. Say make dem leave am, say e carry pikin, make dem wear shirt comot for house. Some sef no go even carry pikin because say dem don dey exchange word for mouth. E don dey vex. Pikin go say, "Oh, daddy," the next thing go fling pikin throway. I don see many video like that. Why e come be say some men of nowadays, dem no get that conscience again? So na so the world come turn to. Yes, some pastors dey talk say divorce no good, divorce no good. Na truth, eh? There is no way wey divorce take good. Children wey be say one parent e train with one wey papa and mama train, no be the same thing. Because as dem dey grow dey come, dem dey watch other children wey be say dem dey with their parents and dem dey with their own single parents. No be the same lifestyle, no be the same feeling dem dey get. E dey affect the children. If na as much we know say divorce no good, that one no still mean say make person go kpai for husband house. But try make your marriage work. But if you try say your marriage e no work, no kpai for inside. If you try say your marriage, you dey try to work, your partner no dey gree, dey push you to the wall, no kpai person pikin, and no let person kpai you for inside marriage. You carry your kanya, no be your fault. But e go dey better for people as a parent to try to cooperate, to make the marriage work, to sacrifice. Na be the kokoko for inside because of the children. Okay, see Osinachi children now. No matter where they put them, whether they put them for five-star hotel or the best place in the world, or even carry them go America, the joy e no dey there because their mama don kpai. Mama wey they know as mama, papa wey they know as papa now, e dey inside Kirikiri. They say na him kpai mama. So you go see am say the children, the joy e no still dey there. The children wey Osinachi say e no wan comot for the husband house because of the children, make the children no suffer. Wetin the children dey face today now? So I go use this opportunity to take beg anybody wey dey watch my video now. Please, I no say make una break marriage. Marriage sweet. As e sweet, na so e bitter. Make una no expect say marriage go sweet from the beginning to the end, because temptation must come. God no tell us say e must sweet. Quarrel must come. But how we take handle the matter, na be the kokoko for inside. How we take sacrifice, na be the kokoko for inside. Two captain can never stay in one ship. And no too take your second for mumu, because the day wey you go open your eye, na that day be the end of the marriage. No raise hand on your partner, because some women, they be Jackie Chan, they strong well well. Na dem dey even dey hammer the man. No raise hand on your husband, and husband, una no raise hand on your wife. But no still use the emotional torture, because that emotional torture e even worst. But people no know. Emotional torture, eh? Na be the one wey be say the man go dey do you for inside body, the woman go dey do you for inside body. You go dey think, if you dey come house, your mind no go rest, your mind go dey waga waga waga. You go dey fear if you dey come house, because of say na talky talky you wan come meet. You no go drink water keep cup. Na that one be emotional torture. That one e no still good at all, because as your body dey be like that, your heart dey waga, e dey come spoil the important organ for your body. Wey e be say small thing go just do the person, the person go go hospital, na another thing you come dey hear. So that emotional torture is still worst. Abeg, make everybody try make marriage work. No look Osinachi o say any small thing you don comot. Please, both partner, una need to work together, because only one person dey fix marriage, e no dey work. Na both need to fix the marriage so that e go work. Learn how to sacrifice, learn how to forgive. Those two things, e go make marriage work. Because anything wey we dey do now, we no dey do am for ourselves, na for the children. Because the children, dem go grow up, come see all these things. And you see the world now, the way e dey go now. The time wey me dey grow dey come, marriage dey sweet pass the way e be now. Hardly before you hear say husband kpai wife that time. But this our time so, e common. So we need to work hard for the next generation so that e go sweet our children, our grandchildren, our great-grandchildren. Na this story na I carry come, my people. Thank you so much for watching. Please, as you watch this video, make you leave your comment down there. Wetin you think about this whole story? Wetin you think about this woman wey say e no dey go? Drop your comment. Your comment is very, very important. We are not just here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will also change situation of things. If you share this video, I believe you're gonna help someone today. If you have not subscribed to our YouTube channel or follow us on our page, consider to hit the subscribe button and also follow us so you don't miss any of our videos. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. Thank you so much for watching and God bless you. I will see you on my next video and bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.